Яхья, 10 бүлек. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Кем һарыҡ аҙбарына ҡапҡанан түгел, ә башҡа юл менән инә, ул ҡараҡ һәм юлбаҫар. Ә ҡапҡанан инеүсе һарыҡтарға көтөүсе була. Һаҡсы уға ҡапҡа аса, һарыҡтар уның тауышын таный һәм ул һарыҡтарын исемдәре менән саҡырып, уларҙы алып сыға. Үҙенең бөтә һарыҡтарын алып сыҡҡас, ул алдан атлай, ә һарыҡтар артынан эйәреп бара. Сөнки улар уның тауышын таный. Ә ят кешегә улар эйәрмәй. Тауышы таныш булмағанлыҡтан унан ҡасып китәләр. Ғайса ошо кинәйәне һөйләне. Ләкин фарисейҙар уның нимә хаҡында һөйләгәнен аңламаны. Ғайса иһә һүҙен дауам итте. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Мин һарыҡтарға ҡапҡа. Минән алда килгәндәрҙең бөтәһе лә ҡараҡ һәм юлбаҫар ине. Һарыҡтар уларҙы тыңламаны. Мин ҡапҡа. Минең аша инеүсе ҡотоласаҡ. Иркен инеп сығып йөрөйәсәк һәм үҙенә көтөүлек табасаҡ. Ҡараҡ ул урлау, үлтереү һәм һәләк итеү өсөн генә килә. Мин иһә уларға тормош, тулы мәғәнәһендә тормош бирергә килдем. Мин яҡшы көтөүсе. Яҡшы көтөүсе һарыҡтары өсөн йәнен фиҙа ҡыла. Ә ялланғаны ысын көтөүсе түгел. Ул һарыҡтар үҙенеке булмағанлыҡтан уларҙы ҡайғыртмай. Бүре килгәнен күреп һарыҡтарҙы ташлап ҡаса. Бүре һөжүм итеп һарыҡтарҙы тамаҡлап китә. Мин яҡшы көтөүсе. Ата мине, мин атаны таныған кеүек, мин үҙемдең һарыҡтарымды таныйым. Улар мине таный. Мин һарыҡтарым өсөн ғүмеремде бирәм. Минең был аҙбарҙа булмаған бүтән һарыҡтарым да бар. Уларҙы ла алып килергә тейешмен. Улар минең тауышымды тыңлаясаҡ, һәм бер көтөүсе булыр. Атам мине шуның өсөн ярата. Мин үҙ ғүмеремде уны яңынан алыу өсөн бирәм. Уны минән бер кем дә тартып алмай. Мин уны үҙем бирәм. Уны бирергә лә, кире алырға ла хакимлығым бар. Был бойороҡто миңә атам бирҙе. Был һүҙҙәр һөҙөмтәһендә йәһүдтәр араһында йәнә бәхәс ҡупты. Уға йәне йәләшкән, ул һаташа. Ниңә уны тыңлайһығыҙ? Тине күптәре. Башҡалары иһә: Былар йен еләшкән кеше һүҙҙәре түгел. Йен һуҡырҙың күҙен аса аламы ни? Тип ҡаршы төштө. Ҡыш килеп етте. Иерусалимда яңырыу байрамы ине. Ғайса Алла йортонда бағаналы Сөләймән залы буйлап йөрөгән саҡта йәһүдтәр уның тирәһенә йыйылды. Һин түҙемлегебеҙҙе ҡасанға тиклем һанарға уйлайһың? Мәсих булһаң, беҙгә асыҡ итеп әйт. Тинеләр уға. Ғайса былай тип яуап бирҙе. Мин һеҙгә әйткәйнем инде, ә һеҙ ышанмайһығыҙ. Атам исеменән башҡарған эштәрем минең хаҡта шаһитлыҡ ҡыла. Әммә һеҙ ышанмайһығыҙ, сөнки минең һарыҡтарым түгелһегеҙ. Минең һарыҡтарым минең тауышымды ишетә. Мин дә уларҙы таныйым һәм улар минең артымдан бара. Мин уларға мәңгелек тормош бирәм. Улар бер ҡасан да һәләк булмаясаҡ, һәм уларҙы бер кем дә минән тартып ала алмаясаҡ. Уларҙы миңә биргән атам һәммәһенән бөйөк. Атамдың ҡулынан тартып алырға бер кемдең дә хәленән килмәй. Мин һәм ата бербеҙ. Йәһүдтәр уны үлтерергә теләп тағы ҡулдарына таш алды. Мин һеҙгә атам тарафынан күп яҡшы эштәр күрһәттем. Шуларҙың ҡайһыһы өсөн мине таш менән бәреп үлтерергә теләйһегеҙ? Тине Ғайса. Йәһүдтәр уға: Беҙ һине яҡшы эштәрең өсөн түгел, ә көфөр һөйләүең, кеше булыуыңа ҡарамаҫтан, үҙеңде Алла итеп күрһәтеүең өсөн үлтерергә теләйбеҙ. Тинеләр. Ғайса уларға шулай яуап бирҙе. Алланың «һеҙ илаһтар тинем мин» тигән һүҙҙәре ҡанунығыҙҙа яҙылған түгелме? Ә изге яҙманы юҡҡа сығарып булмай. Әгәр ҙә Алла һүҙе бирелгәндәр илаһ тип аталған икән, мин Алла улы тигән мәлдә нисек һеҙ миңә көфөр һөйләйһең тип әйтә алаһығыҙ? Мине Алла үҙе изге хеҙмәткә айырып был донъяға ебәрҙе бит. Атамдың эштәрен башҡармаһам, миңә ышанмағыҙ. Ә инде башҡарам икән, минең үҙемә ышанмаһағыҙ, ҡылған эштәремә ышанығыҙ. Ана шунда инде һеҙ атамдың миндә, ә минең атамда икәнлеген аңларһығыҙ һәм белерһегеҙ. Уны тағы ҡулға алырға тырыштылар.
әмма ул ҡасып китте. Ғайса ҡабат Иордан аръяғына, элек Яхья һыуға сумдырып йөрөгән урынға юл тотто һәм шунда ҡалды. Уның янына күптәр килеп бер-береһенә: Яхья бер генә мөғжизә күрһәтмәне. Әммә Яхьяның уның тураһында бөтә әйткәндәре лә дөрөҫ. тиештеләр, һәм унда күптәр Ғайсаға инанды.